Къэтынэу зэлъэпкъэгъухэм тызэхахьэмэ илъагъохэр Бурсэ епхыгъэ къуаджэхэу Фындыклы ыкӏи Хьаджикара нэсыгъэх. Тыркуем ыпэрэ сикӏогъуми мыхэм сащыӏагъ. Бурсэ къэлэшху. Ащ епхыгъэ нахь къэлэ цӏыкӏоу Инегёл къуаджэхэу Фындыклы ыкӏи Хьаджикара къыхеубытэх. Мыхэр къушъхьэ чапэм тесых, адыгэ къуаджэхэм уекӏуалӏэ зыхъукӏэ нэмыкӏ тырку чылэгъуабэмэ уаблэкӏы, лэжьыгъэ шӏапӏэхэр къызэонэкӏых. Хьаджикара чылэмкӏэ джырэ зекӏор тыублэн. Мыр шапсыгъэ къуадж. Мафэр ыкӏэм факӏозэ тыкъыдэхьагъ, етӏани къушъхьэхэм нахь псынкӏэу мэзахэ къащэхъу. Ащ тетэу тыгъэкъохьажьыгъом идэхэгъум тытефагъ ыкӏи зэкӏэм апэу акӏэжъхэм адэжь теблэгъагъ. Тичылэ Хьаджыкъае ыцӏэ хэгум зекӏыжьым Югославием пакӏэ илъэс блырэ исыгъ. Аужым Османлэ зэкӏакӏом ауге къэтэкӏыжьи Инегölым къэкӏожьыгъ. Инегölымкӏи фундыклармэ Хьаджыкъае зэхэтыгъэх. Загъэтӏысыгъэ чӏыпӏэ ямыгуеӏо иныкъо фундыклэ зыщысым кӏуагъ, иныкъом паӏэм къэкӏуагъ. Элашэ Мураты игъэӏагъэхой ичылэ Хэт зыгъэӏагъ? Элашэ Мурат. Элашэ Мурат ятхьаматэу кое цӏыфхэр къызэкӏэрыгъуай Инегölымкӏэ мы коер арары зигъэӏагъэр. Тичылэ Элашэхэр дэсых, кӏалэхэр дэсых, хъурмэхэр дэсых, хьантыухэр дэсых, шэумэнхэр, шэумызхэр, лъэпцэцунхэр дэсых, акӏэжъхэр, чъэпсын, чъэпсынхэр дэс, акӏэжъхэр дэс, сохътыхэр дэс, абидэхэр дэс ӏэбзахэу. Ахэр ащэу къышъухэфагъэх? Ахэр тетеми ягъусэ къэкӏуагъэх, абидэхэр зыгъунагъох. Сэ акӏэжъмэ сащыщ, тыркубзэгуи слъэкъуацӏэ акӏэжъ, тырку лъэкъуацӏэр зэсхъокӏы адыгэ лъэкъуацӏэ къясхыжьыгъ. Тыркум адыгэ лъэкъуацӏэхэр щадэщтыгъэхэп. Ащ пае тыркубзэм диштэу зэблахъугъагъэх. Лъэкъуацӏэр джы зэпхъокӏыжьыным ӏофыбэ къыпэкӏыми, тилъэпкъэгъу зырызхэм ащ фэдэу ашӏы, яадыгэ лъэкъоцӏэ шъыпкъэм хабзэм тетэу къырагъэзэжьы. Акӏэжъ Шевкет Инегёл адыгэ хасэм итхьамат. Хьаджикара дэс мэз къушъхьэ лъапэм унакӏи щышӏыгъ, лӏэкъо тамыгъэри къыпилъагъ. Инегёлрэ Тэхъутэмыкъуаерэ зэкъошых. Арышъ, Акӏэжъ Шевкет хасэм хэтхэ игъусэхэу бэрэ хэкум къакӏо. Инегёл е Бурсэм культурэм тегъэпсыхьэгъэ фестивалэу ащызэхащэхэрэм Тэхъутэмыкъуаехэр рагъэблагъэх. Джащ тетэу зэпэӏапчъэхэми атэжъ хэкум дыряӏэ зэпхыныгъэр агъэпытэ. Акӏэжъ Шевкет къыӏуатэрэм уедэӏу зыхъукӏэ хэкум ит шапсыгъэ къуаджэхэм ащыщ удэтэу къыпшӏошӏы. Мыр хэтхэм яун? Къазиекъомэ яун. Къазие. Ахэм хэт къагосхэр? Икӏалэхэр хьантыух ахэр, хьантыумэ яун. Хьантыухэм хэт ягъунэгъухэр? Хъурмэх адыгэ ягъунэгъур, адыгэ ахэмэ ягъунэгъу шэумыс, сохътыхэр дэсых. Шъачэ лъэныкъом тыкъикӏыгъэу титэтэжъхэм къаӏотэжьыщтыгъ, еӏо Акӏэжъ Шевкет. Хэкумкӏэ къыздикӏыгъэхэ чӏыпӏэм фэгъэхьыгъэ къэбар ащ нахьыбэ аӏэкӏэлъэп. Къуаджэу Хьаджикара зыгъэпсыгъэгъэ Алэщэ Мурат ихапӏэ иунэ щытых, ащ къытекӏыгъэхэр мыщ щэпсэух. Мы унэр Алэщэ Мурады икӏалэхэр тэсыгъэх. Мы чылэ зигъэӏагъэ Алэщэ Мурат ары. Ахэмэ ягъунэгъу. Алэщэ Мурат ежь тэдэ чӏэсыгъ? Мо тэсыгъ, чӏэсыгъ. Унэр адыгэ утыгъ ащ унэ горэ ар зекӏым мыр ягъэкӏэркӏэжьи мыр яшӏыгъ. Пакӏэхэми кӏалэхэмэ яунэхэр тэтых. Кӏалэхэр? Ары. Ащ пэкӏэ къэбжьыхэр щысых. Хьаджикара зыгъэпсыгъэ Алэщэ Мурат зы грузин унагъо мыщ къыдэкӏогъагъ. Сыдэущтэу гъусэ къафэхъугъагъ къашӏэжьырэп, ау адыгэ къуаджэм джы къызнэсыгъэм дэсых. Гурзын тӏэкӏу дэс унагъо зы гъунагъу арыкӏ Алэщэ Мурады Кавказымкӏэ игъусагъэу иныбжьэгъоу ары коим тэтемэ ягъусэ къыдырщи къыдэнэжьыгъэх тикои. Тэщ нахь къабзэ адыгэ бзэгугем ыгу хабзэр дахэ яшӏэу гурзын унагъохэр дэсых. Грузин лӏым къытекӏыгъэхэм адэжьи себлэгъагъ. Нехьибэ ятэкӏэ гъурдж, янэкӏэ адыгэ ыкӏи къабзэу адыгабзэкӏэ мэгущыӏэ. Сятэкӏэ силӏакъо Къадыолу. Сянэкӏэ силӏакъо Багэ, Багэ. Тамам тятэжъ гурджы да адыгэм фэяхъугъ. Сяти адыгэм фэящыхъугъ. Тэри мофэ тыщыхъу, тэ гурджым зи тшӏэрэп. Гурджы коим тыдэсыгъ. Зи тшӏэрэп. Гурджым яхабзэ зи тшӏэрэп. Сятэ, сятэкӏэ тилӏакъо гурджы. Батумым щыщэх. Ау адыгабзэ зэжъугъэшӏагъ, адыгэ хабзэ. Yok, тэ сятэ зэтан адыгэбзэ горэ гущыӏэщтыгъэ нахь ныбжьи нэмыкӏрэбзэ горэ гущыӏагъэп ки. Адыгэ хабзэм Фэщыхъу. Псэу, псэу тэ мой мары яшӏэмхэмэ. Чинахьакӏэхэ фалам псэу тэ адыгэ тэшӏэ нахь гурджы тшӏэрэп. Сэ Хъурмэмэ сыряныс. Хъурмэ Хьамиди сыриныс. Хэт уиӏэхэ о? Сабыеу, кӏалэу хэт уиӏэхэ? Янахьыжъэ Алихсан сиӏ. Ащ нахьыкӏэ сыздэрыӏомыр Алатин сиӏагъ. Рэлӏагъ 51 яшым итэу. Ажым Али Фуат, Исхак, Фарук, 4 tane шъао сиӏ. Машаллах. Псэури evлих, элхамдулиллах, псэуми кӏэлэцӏыкӏухэр яӏэх. Хъурмэ Нехьибэ илъэс 41 ныбжь. Нэнэжъым зы гукъао иӏ. Непэ ныбжьыкӏэхэм яныдэлъфыбзэ ашӏэжьырэп еӏо. Кӏалэмэ яшӏэ да синысэмэ яшӏэрэп. Сэ сипшъашъэмэ адыгэбзэгу яшӏэ, пшъэшъищ сиӏ. Кӏалэхэм яшӏэ, нысэмэ яшӏэрэп. Ау къуаджэм дэс ныбжьыкӏэмэ ашӏэ адыгабзэ. Кӏэлэцӏыкӏумэ яшӏэрэп, икӏ адыгэбзэгу яшӏэрэп. Янэхэр тыркух афэшӏыкӏэ. Ныбжьыкӏэ зэсыфэгъэшӏэр адыгэбзэгу рэгущыӏэжьырэп. Зэужьы тэ бile тыркубзэгу тыхъужьыгъ артык yavrum. Адыгэбзэгу тэ тиян, тэ тизэманым фэрэхъуза, пек мыхинэнэшъ. Зытфыгъэ заулэ къэнагъ адыгэбзэгу ишӏэу. Нэмыкӏрэ дэсыщэп адыгэбзэгу зышӏэрэр. Нэнэжъ, нэнэжъ къэнагъэп yavrum, hiç къэнагъэп. Янахьыфо къыдэнагъ коим сэры. Нехьибэ къуаджэм ихъугъэ-шӏэгъабэмэ яшыхьатыгъ. Сыд фэдэ чыли фэдэу Хьаджыкара цӏыф пчъагъэу дэсыр, аужырэ илъэсхэм нахь макӏэ хъугъэ. Къалэхэм еджакӏо макӏох, ӏофшӏапӏэмэ аӏохьэх ыкӏи ащ къанэх. Шъолъэгъу тикоймэ зэрэхъужьыгъэ. Натыф тшӏэщтыгъ, коцы тшӏэщтыгъ, тыгъэгъазэхэр тшӏэщтыгъ. Лӏэу тшхыщтыми, бахъчэмэ къаритхэр тыӏэлэщ-пэрэщтыгъ зэрэкойлэу. Фабрикэхэр къызыкӏэкӏхэм генчхэр зэужэ Инегелым рэкӏуагъэх. Коим дэсхэр бile макӏох ищтэ фабрикэм, тӏуани ныбжьыкӏэ дэсэп. О къыплъэхэса уикӏал, уипшъашъ? Нысэ нахьыкӏэ къыскӏэлъыс. Сипшъэшъэ нахьыжъи къыскӏэлъыс. 40 унагъо дэс непэ. Дэсым фэдищ Инегелым, Бурсам, Истанбулым кӏожьыгъэ къалэхэмэ ядэсхэр цӏыфхэр тиӏэх. Минишэ мэхъу тицӏыф дэкӏыжьыгъэхэри зэрэхэтэ минишым блэкӏэ. Минищ. Минишым блэкӏэ. Чылэм дэсэр шэныкъо, мининыкъом, мининыкъорагъо цӏыф дэс тичылэ. Инегел къалэм ӏофшӏапӏэ макӏох, къэкӏожьых. Моги хьэрэ коцырэ зышӏэрэхэр дэсых, былыми еплъырэхэр дэсых. Дэжьэрэ дофо мэщыхэр зиӏэхэр щыӏэх. Мэзы ӏоф, мэзымкӏэ чъыгы иукӏын ӏоф зышӏэхэрэр дэсых. Хьаджыкара ыкӏыб шъыпкъэ зы псыкъефэх щыӏ. Ащ мыӏэгъо-блэгъум исхэ къакӏох, зыщагъэпсэфы, джы гъэпсэфыпӏэ унэхэри, шхапӏэ щысыпӏэхэри ӏумытыгъэхэу щашӏынхэу аублагъ. Арышъ, мы лъэныкъори къоджэдэсхэр зыдэлажьэхэрэм яз шӏэхэу хъущт. Къакӏо шъукъеблагъ. Некӏо, тхьауегъэпсэу, Тхьэм хъяркӏэ тыкъырегъэблагъ. Амин. Хьаджыкара щыщ чэмышъохэм адэжьи себлэгъагъ. Эргюн къуаджэм къыщытэкӏухьэфэ тигъусагъ. Нэужым яунэ тыригъэблэгъагъ. Унагъор Инегел дэс, ау ятэтэжъ ихапӏэ унэшхо щашӏыгъ ыкӏи къушъхьэ чапэм тетэу къуаджэр нэм зэрэфэплъ. Мыкӏкӏорэ тэтэжьыхэмкӏэ къэнагъэ чӏыпӏэр ары. Унэжьи тиӏагъ ихэ чӏыпӏэм. Ар Унэжьэр къэнагъа? Унэжьэр машӏофоге рестыгъ. Ащ фэшӏыкӏэ унэкӏэ тэшӏыгъ мыкӏкӏорэр. Мы чӏыпӏэр уянэжъ уятэжъхэм унэ зыщашӏыгъэгъэ чӏыпӏэр ары. Ары, ары. Зэкӏэми зэфэдэу къаӏо, Кавказым, хэкум фэдэу чӏыпӏэ къыхахыгъагъ ыкӏи шъыпкъэ япсэупӏэ дэхэ дэд. Эргюн пщынэ къышти къыригъэӏонэу къыригъэжьагъ ыкӏи ащ лъыпытэу шхончэо макъэхэри къэӏугъэх. Чылэм нысащэ дэтэп, ау пщынэ макъэ зызэхахкӏэ къоджэдэсхэр шхончыкӏэ маох. Джэгухэмджэ нахьыбэ дэдэ къешӏырэ дахэ щыӏэхэмэ нахьа ошӏыонэ къешӏынэ фэшӏыджэ кӏэрахъоге мэшъуаох. Ащ тэ зы хабзэ горэ тиӏ. Ащ фэшӏыджэ къеуагъэх. Хэта джы гъунэгъухэм укъызэхахым ара пщынэ? Ары пщынэм имахэ къеӏорэ щытэдэ нэсы макӏомэ ахэр кӏэрахъоге къеох, агу ешӏэх. Нахь укӏагъэгушӏуным Ары, ара нахь ары. дэгъоу къеупщынау. Ары. Эргюн джэгухэ огъэджэгуха? Тыдэ щызэбгъэшӏагъа пщынэ? Цӏыкӏузыгъэм кӏо тыджэгухэмджэ мыщ нахьа ошӏыонэ къео щытыхэми дыжьыге сеплъыгъ. Тхьакӏумэмджэ сэуом фэдэ сыкъео. Зы документым сеплъэ сыкъеонэ кӏэрэп. Тхьакӏумэмджэ сэуорэ сыкъео. Джащ тетэу Чэмышъо Эргюн пщынэхэр зэблихъузэ къырегъаӏо. Къушъхьэ чапэм тетышъ, къуаджэри къызэпегъэджэжьы. Чэмышъо Эргюн кӏэлакӏэми ӏофыбэ зэшӏуехы. Электроникэм епхыгъэу унэе ӏофшӏапӏэ иӏ Инегёл идепутат. Чэмышъо Эргюн ятэшым иунагъо ягъунэгъу. Ахэм адэжь зы онэжъ щыӏ. Егъэзыгъэкӏэ ашъхьэ къырахьыжьэжьи, хэкур къабгынэ зэхъум Чэмышъо Хьакӏмафэ мы уанэр къыздырищыгъагъ. Ар зэрэхъурэмкӏэ Эргюн итэтэжъ ятэжъыгъ. Хэкужьымкӏэ къэкӏуагъэ стэтэжьи тэтэжь Чэмышъо Хьакӏмаф. Илъэс тӏэщтэс тӏон щэкӏырэ Зэтхыбзэкӏэ къаӏори 160 130. 130 илъэс зэпӏэкӏыжьымэ аугемэ къэкӏуагъэ щыхэмэ уанэр ары. Мыр хэкум къикӏэ апэу мы къэкӏуагъэ уитэтэжъы Хьакӏмафэра? Хьакӏмаф ары. Ай хэт къыфэхъугъэ? Ильяс етӏуанэ ащ икӏэгъо Хьарун етӏуанэ Асри етӏуанэ сэры. Стэтэжь сэшӏэжь сэ. Хьарун ицӏэ кӏалэ цӏыкӏузыгъэм ащ идэжьы бзэрикӏ ащыгэ сэуӏо зэзыгъэшӏагъ. Джащ тетэу лӏэшӏэгъурэ ныкъорэм нахьыбэ зыныбжьыуанэу хэкум онэшӏ ӏазэ горэм щышӏыгъагъэр Тыркуем ит адыгэ къуаджэм джы щыӏ. Тэри мыщ ыуж тигъогуанэ лъытэгъэкӏуатэ. Мы къуаджэм ыцӏэр Черкес Фындыклы. Адыгабзэкӏэ къэпӏон зыхъукӏэ дэжъые къуаджэ. Къалэу Инегёл километрэ 70 фэдизкӏэ пэӏудзыгъ ыкӏи такъикъ 2 фэдизкӏэ къалэм укъикӏымэ укъэсы. Мыщ дэсхэр зэкӏэ шапсыгъэх ыкӏи шапсыгъэ лъэкъоцӏэ зэфэшъхьафхэм мыщ уащыӏокӏэ. Тыкъыздэкӏыжьыгъэ Хьаджыкара ыкӏи Фындыклы зы къуаджэу щытыгъэх, ау етӏанэ зэхэкӏыгъагъэх, зэпэӏудзыгъэхэу тӏысыпӏэхэр хахыгъагъэх. Мары Мышъэ Осмэн мы къуаджэм итхьамат ыкӏи яхьаблэхэр къытегъэлъэгъух. Адыгэхэр къызэрэкӏожьырэ хэкужьым къызэрэкӏыжьырэ илъэс 150-рэм тӏэкӏу ехъо щыт. Ары къакӏо мыжькорэ ягъэуцугъэ дэсых. Мыжькорэ хахынэ зэхъум Инегёл къалэ зыфаӏорэм пэблагъэу губгъом кӏапӏэ рагъэлъэгъугъэ шъхьау а лъэхъаным аджыкӏорэм аргъойхэр боисэу псыкӏэпсылэ кӏапӏощтыгъэ ягу римыхьэу мыпакӏэрэхэмэ къыдыракӏохьар бэтырэм мы лъэныкъор нахь ягу рахьи мыжькорэ хиращыгъэ рэхъуи ащ къыдахьажьыгъ. Ау гъунагъо щыплӏым ехъо зы купэ щытыгъэх яӏо. Щыплӏэ рэхъощтыгъэ яӏо. Шъхьакӏэм ижьым пэнкӏэрэ къалэхэмэ ипхъахьэ-итэкъо рэхъухи мыжькорэм гъунагъо шэныкъом ехъоу ащ щытӏысыгъэ рэхъугъэх. Иджы 130 мэхъу цӏыфы пшъагъэкӏэ гъунагъом ищэ 92 тӏэкӏу къехъоу гъунагъо дэс. Мэщ ӏоф зышӏэрэхэр щыӏэх. Адыгэ былым еплъырэхэшъ, былым пӏашъэ, былым шхъэ. Къалэмыр рэкӏоу ӏофышӏакӏо рэкӏорэхэр ныбжьыкӏэхэр нахьыбэрэмкӏэ къалэм ехыхи, аугьи ӏоф щашӏэ, къэкӏожьых. Къалэмыр зэрэпэблагъэхэмкӏэ нахь ӏэшӏэфэ ялъэгъу. Дэжъые хьаблэри къушъхьэ чапэм тес. Къушъхьэтхыхэм нэплъэгъур къагъэуцу. Чылэр цӏыкӏу, ау зэбгырыдзыгъэшъ ышъхьагъкӏэ укъыхаплъэмэ, ины фэдэу къэлъагъо. Къэсӏомэ сикъокӏыщтэр мышъэхэр дэсых, хьантыухэр дэсых, отахьэхэр дэсых, алащэхэр дэсых. Къуаджэм къыщыткӏухьэзэ ӏэгухэм ащыщ зы бзылъфыгъэ къыдэкӏы. Тыкъырегъэблагъэ. Ау уахътэ тиӏэпышъ тыдэхьанэу хъурэп, ау ежь дэхьажьышъ шхын къытфыдехы. Адыгэ пэпчъ лъым хэлъ, хьакӏэр ыгъэлъэпӏэнэу ыкӏи тыдэ щыӏэми хэнагъэп. Тыкъыдэхьатэп тӏуати къытфыдэпхыгъэрэ тхьауегъэпсэу. Джащ тетэу тылъыкӏуатэзэ Мышъэ Осмэн иунэ тыкъэсы. Джы унакӏэ Осмэн ышӏыгъ, ау ащ ыкӏыбкӏэ янэ-ятэхэм ашӏэгъэгъэ унэри щыт. Жъы хъугъэ, ау ӏуихыжьынэу фаеп. Ятэ ышъхьитӏукӏэ ышӏыгъагъ, мыщ къыщыхъугъэх, щапӏугъэх. Сянэ-сятэ илъэс пшӏыкӏутфэр хъугъэ зэрехыжьэ адрэ дунаим. Сыд илъэсым ашӏыгъагъ? Мы зэрашӏэ илъэсы щэ рэхъугъэ. Щэ хъугъэ. Ары. Ащыгъум къуаджэм илэгъо хьазырэу. Хьау, хьаджэ къуаджэ зэрэтӏысэ илъэсы щэрэ щэныкъорэ рэхъугъэ къуаджэ зэрэтӏысэ. Ащ ипӏун унэжьыхэр ӏутыгъэх мо благъэмкӏэ. Южым сянэ-сятэхэмэ яшӏыгъ мыр. Мыр уянэ-уятэхэм зэрашӏыгъагъэу къэнагъэра? Ары, ахэр ехыжьыгъэх тэкӏо. Тимыщыкӏагъэ зыгорэхэр итэзэхэр тӏыгъэх. Кӏэсэнхэр кӏэтхэу, нэфынэу, хъоо-пщаоу, унэгъо хъызмэтри гупсэфэу щызепхьан плъэкӏынэу тӏоу зэтетэу илъэсишъэ къыпэу ашӏыгъагъ. Ащ фэдэ унабэ мы къуаджэхэм адэт. Пасэм хъызмэтым щагъэфедэщтыгъэ ӏэмэ-псымаби ахэмэ арылъ. Мышъэхэм яунэ ыуж къоджэдэсхэм зэхэхьэпӏэ чӏыпӏэу яӏэм текӏолӏагъ. Мыщ щэпщэрыхьэх, щызэхэсых. Къоджэдэсхэри мары щызэрэугъоигъэх, бзылъфыгъэхэми ӏанэ къашӏыгъ. Адыгэ шхынхэр тэшӏых, нэмыкӏырэ шхынхэр тэшӏых. Мыр адыгэ шхын, адыгэ хьалыгъу. Адыгэ хьалыгъу. Мыр адыгэ хьалыгъу. Мыщ дэлъэр быжьынрэ дофорэ дэлъ. Быжьынрэ дофорэ дэлъ, адыгэ хьалыгъу. Мыри мыри лэкъум, мыри адыгэ лэкъум. Дагъэкӏэ тэгъажьэ. Мыри тхьапкӏэкӏэ тшӏыгъэ долмэ тэӏотэ, сармэ тэӏо афэт. Сэнэ тхьапкӏэмкӏэ, адырэри пхъэгулъыкӏэ тшӏыгъэ зы ӏэшӏу. Пестил етэӏотэ. Тыркубзэуи пестил. Мехрие цопсынэхэм ащыщ ыкӏи къэбар гъэшӏэгъонхэр къеӏуатэх. Псыхаом икӏэнкӏэ кӏашъом зыкӏыпылъагъэми сыщигъэгъозагъ. Мехрие сыд кӏэнкӏа мыпылъагъэр? Девэ къушыт ӏо зыбзыуфо горэ щыӏ. Ащ икӏакӏ, мыкӏакӏэ зыдэпыплъэрэм багэ къихьарэп. Бэдж къихьарэп. Къихьарэп. Ащ фэжьыкӏэ пыралъа къерэмыхь яӏумэ. Ары шӏущэ, мыкӏэнкӏэм бэдж къыримыгъахьэрэп. Ары, ары къиргъэхьарэп мыщ. Мы сыда къэгъэуцугъэхэр? Мыр щэон, мыр ипэ щэтыутэщтыгъ я, яутэщтыгъ я. Тхъуалъэм. Псэолъэжъэу къагъэуцугъэхэм апае Кавказым къикӏыгъэх аӏо. Мы чӏыпӏэр Шъоумызхэм яй. Шъоумыз Юсыф яунэ мыхэр къырихыхи къыхьыгъэх. Сянэжъы иягъэх. Уянэжъы янэ, хьауми уянэжъа? Сянэжъы янэ. Хэтмэ ащыщыгъ ар? Шъоумызмэ ащыщыщтыгъ. Мыхэр Мыстым къикӏыжьыгъэх, Кавказием къикӏыжьыгъэх. Мыхэр зэужи ащыге къэнагъэ зыгорэх. Тхъугъэлъэх, мыхэр мо къыщыхъугъэ. Ама ахэмэ ятэ къэкӏожьы зэхъум къыдихьыгъ. Тэй ахэмге къытфэнагъ, тэй могэ тэплъы тӏыгъ. Ахэмге къэнагъэ зэщтымге тэй бо тикӏасэк мыхэр. Яхэку абгынэ зэхъум гузэжъогъукӏэ икӏыгъагъэх. ӏапӏэу псэуалъэу бэу аугъоинышъ, ращынэу амал яӏагъэп. Ау зыдаштэнэу аугъоинэу зигъо ифагъэхэр джы къызнэсыгъэм унагъохэм ялъапӏэхэу аухъумэх, афэсакъых. Джащ фэдэу мы къоджитӏур къэслъэгъугъ, къащыспэгъокӏыгъэх, къэбарэу къашӏэжьырэ щыӏэмэ къысфаӏотэжьыгъ. Мыекъуапэ къэзгъэзэжьыгъэу къэбарышӏуи къэӏугъ. Чэмышъохэм хахъо яӏ. Эргюн шъао къыфэхъугъ ыкӏи нарт фаусыгъ. Джащ тетэу титэкъухьагъэми тилъэпкъ хахъо ешӏы ыкӏи ыпэкӏэ лъэкӏуатэ.